Hello, good morning. How are you? El día de hoy te doy la bienvenida a esta gran aventura que estamos viviendo en este cuarto periodo y también cada aventura que estamos viviendo en cada una de estas clases. Pero el día de hoy, antes de iniciar la clase, quiero que podamos compartir primeramente las frases de inglés. Ahora, las frases de inglés en este cuarto periodo están súper divertidas. ¿Qué te parece si te vienes conmigo para que podamos practicar las frases de inglés de esta semana? La primera frase es la siguiente. Turn on your camera. Esto significa enciende tu cámara. Turn on your camera. Enciende tu cámara. Y esta frase la vamos a utilizar muchísimo en nuestras tutorías y en cada una de las clases que tengas con los teachers. Ahora vamos a ver la segunda frase de esta semana. Speak louder, please. Speak louder, please. Es decir, hable más alto, por favor. Y esta frase también la vamos a estar utilizando en nuestras tutorías. Así que amigos, es súper divertido que las puedas estar practicando en casita con tu familia y que también las vamos a utilizar mucho en las frases de inglés. Así que vamos, continuemos con esta gran experiencia. Muy bien amigos, y qué bueno que pudimos practicar lo que son las frases de inglés de la semana. Quiero decirte que hoy ha sido un día especial porque estamos aquí en nuestra clase, en nuestro video de nuestra clase de Ciencias Naturales del grado tercero, y además qué bueno que ustedes ya han practicado lo que son estas frases de inglés. Quiero motivarte, quiero invitarte, quiero que te sientas muy feliz cada vez que vas a practicar estas frases porque quiero que sepas que son súper importantes y bueno, aprendemos otro idioma, aprendemos cosas maravillosas, cosas nuevas, podemos llamarlas los objetos, hechos, actividades, oraciones, todo lo podemos llamar en otro idioma y es súper importante. Así que te invito a que siempre podamos estar practicando lo que son estas frases de inglés. Y bueno, como te estaba diciendo, ya estamos en el cuarto periodo, es el último periodo del año, pues como le he dicho, la recta final de esta maravillosa carrera que hemos cursado en este año 2020, una carrera muy linda, muy bonita, donde hemos aprendido cosas maravillosas y donde ya estamos así de poder finalizar lo que es esta etapa de nuestra vida. Ya ustedes van al cuarto grado. Y pues me siento súper feliz por eso y me siento muy orgulloso de ser su teacher porque son estudiantes muy responsables y muy atentos a todos sus compromisos. El día de hoy, amiguitos, si no te lo recordé la semana pasada, que bueno, casi no recuerdo, ya estamos en el cuarto periodo, entonces vamos a trabajar lo que es el cuarto periodo en nuestro cuaderno de Ciencias Naturales. Entonces en nuestro cuaderno de Ciencias Naturales vamos a realizar el cuarto periodo. Le puedes colocar sticker, le puedes colocar muchos colores, como tú lo quieras hacer, ¿sí? Como tú lo quieras hacer, lo puedes realizar y lo importante es realizar el cuarto periodo en nuestro cuaderno de Ciencias Naturales. Y bien, hoy tenemos algo maravilloso porque hoy vamos a aprender sobre el sonido y también sobre las cualidades del sonido. Además vamos a ver qué es la reflexión del sonido y cuáles son sus cualidades. Entonces, para nosotros poder conocer cuáles son las reflexiones del sonido es muy importante pues que nosotros recordemos un poco lo que vimos la semana pasada. Que la semana pasada nosotros estuvimos hablando del sonido y veíamos que el sonido es otra forma de energía que percibes cuando haces que un objeto vibre o se sacuda con rapidez. Es decir, podemos encontrar diferentes tipos de sonido. Todo el tiempo estamos escuchando lo que son sonidos. En este momento ustedes me están escuchando. Yo estoy haciendo un sonido con mi voz. Podemos escuchar una música de fondo. Podemos escuchar música. Podemos escuchar muchos sonidos. Entonces es importante. Bueno, también es importante saber que estos sonidos los escuchamos gracias a nuestro oído. A nuestro oído que es uno de los sentidos muy importantes
todos los sentidos son importantes y este oído a nosotros, este sentido a nosotros nos permite poder escuchar todo lo que está a nuestro alrededor y nos permite comunicarnos. Entonces es muy importante y bueno, quería aclarar eso. Gracias a él podemos escuchar todos los sonidos que hasta el día de hoy estamos escuchando. Y pues de eso hablábamos un poco lo que era la semana pasada. Ahora, nosotros hoy vamos a ver cuál es la reflexión del sonido. Pero antes te quiero nombrar que hay unos medios de propagación. Cuando ya sabemos lo que es el sonido y pues qué es lo que escuchamos todo el tiempo, hay algo muy importante. Y pues lo importante de estos sonidos es que hay unos medios de propagación, que era lo que les estaba comentando. Estos medios de propagación ayudan al sonido a poder viajar a través de cualquier medio material. Estos medios materiales pueden ser sólidos, líquidos o gaseosos. Pero lo que bien cierto es que el comportamiento cambia en cada uno de estos materiales. Es decir, el comportamiento del sonido cambia en cada uno de estos materiales como lo es en sólido, líquido o gaseoso. Sin embargo, vemos que en los sólidos como en los metales el sonido se propaga con rapidez, pues las partículas de los metales están muy unidas. En los líquidos, como el agua, el sonido se propaga más despacio porque las partículas de los líquidos están más separadas. Y en los gases, como el aire, también encontramos lo que es el sonido se propaga de forma más lenta porque las partículas de los gases están mucho más separadas. Entonces podemos ver que el sonido, que ya conocemos el sonido, podemos ver que él puede viajar a través de algunos medios de algún medio material como lo puede ser sólido, líquido y gaseoso. Ahora, cuando nosotros hablamos sobre la reflexión del sonido, quiere decir ¿qué ocurre cuando un sonido choca con un obstáculo? ¿Será que el sonido llega hasta ahí o puede ser que el sonido se pueda regresar? ¿Qué pasa cuando el sonido choca con un obstáculo? Podemos ver que de la misma forma como ocurre con la luz, el sonido puede reflejarse. Es decir, que al encontrarse con un obstáculo puede rebotar y cambiar de dirección. Es decir, lo mismo que pasa con la luz. Cuando la luz choca con un obstáculo, depende de ese obstáculo, puede redireccionar otra vez la luz y puede ir hacia otro lugar. Lo mismo pasa con el sonido. El sonido, si choca con algún obstáculo, este sonido puede rebotar y cambiar de dirección. Eso es muy importante saberlo. Podemos ver que el sonido puede regresar por su camino y producir el fenómeno llamado eco. Podemos ver que estábamos leyendo que el sonido puede chocar con un obstáculo y esto causa que rebote o que pueda llegar hasta otro lugar. Sin embargo, cuando hablamos de reflexión del sonido, vemos que ocurre cuando el sonido puede chocar con un obstáculo y puede regresar, lo que hace que se genere el fenómeno que muy bien conocemos como eco. Nosotros cuando estamos en algún lugar, comúnmente sucede en lugares vacíos, podemos ver cómo nosotros hacemos un sonido y hay un eco. Escuchamos muchas voces de nosotros. Pues sucede cuando el sonido se encuentra con un obstáculo y él se regresa. Es decir, el sonido no encuentra cómo seguir o cómo avanzar, sino que él choca y regresa por su misma dirección y es lo que conocemos como el fenómeno. Es como conocemos el fenómeno del eco. Cuando hay un eco, escuchas dos veces el mismo sonido o tu voz se repite en un lugar. Por ejemplo, la pared de un estudio de grabación es blanda y rugosa para evitar el eco. Muy bien, amigos. Ahora, en este momento, les quiero compartir un poco sobre las cualidades del sonido. Y yo decía, bueno, pero ¿cómo es esto de cualidades del sonido? Porque nosotros cuando hablamos con una persona podemos conocer sus cualidades. Por ejemplo, si la persona es muy amigable, si la persona es muy chévere, si le gusta compartir. Y entonces ahí vamos conociendo lo que son las cualidades de esa persona.
Pero cuando hablamos acerca del sonido, ¿a qué se refiere sobre estas cualidades del sonido? Vemos que las cualidades del sonido son aquellas características que permiten diferenciar unos sonidos de otros. Cuando hablas fuerte o cuando un hombre y una mujer hablan, es claro que sus voces suenan totalmente diferentes. Incluso cuando escuchas música puedes reconocer los diferentes instrumentos que participan. Las cualidades del sonido son la intensidad, el tono y el timbre. Y también la duración, que es lo que nos permite saber cuánto tiempo dura ese sonido. Es muy importante saber que cuando hablamos de cualidades de sonido nos ayuda mucho a diferenciar. El ejemplo que estábamos leyendo es muy bueno y muy claro porque hace un ejemplo sobre cuando una chica y un chico hablan. Cuando una mujer y un hombre hablan, podemos identificar quién es el hombre y quién es la mujer, porque sus voces son muy diferentes. Cuando escuchamos música podemos identificar cuáles son los sonidos, cuáles son los instrumentos que están en esa música. Entonces vemos cómo las cualidades de los sonidos es muy importante porque nos ayuda a identificar muchas cosas. Ahora, una de estas cualidades son la intensidad, el tono, el timbre y la duración. La duración es el tiempo que dura ese sonido. Ejemplo, si estamos hablando de canciones, de música, podemos ver como si la canción dura 4 minutos, 5 minutos, allí vemos la duración. Entonces cuando hablamos de duración significa el tiempo que dura ese sonido. Cuando hablamos de timbre es la cualidad del sonido que permite diferenciar dos sonidos con iguales intensidades y tono. Por ejemplo, dos fuentes sonoras iguales, por ejemplo, dos radios producen sonidos diferentes, aunque los sonidos tengan la misma intensidad y el mismo tono. El tono es la cualidad que permite saber si un sonido es agudo o grave, y la intensidad es el volumen o la fuerza con la que se escucha un sonido. Por ejemplo, si un sonido es súper fuerte o un sonido es mucho más suave. Entonces podemos identificar cómo podemos encontrar estas cualidades de los sonidos en los lugares a donde nosotros podemos ir y podemos escuchar sonidos, los identificamos, sabemos lo que practicamos, lo que es el tono, lo que es la duración, y eso es muy importante. Ahora quiero dejarles el gran reto de esta semana para que se puedan divertir mucho con lo que es esta clase, este tema sobre los sonidos, y es que vas a escribir en tu cuaderno cómo puedes comunicarte con una persona que no puede escuchar ningún tipo de sonido. Al principio estábamos hablando de lo importante que es nuestros oídos, este sentido para poder comunicarnos y escuchar muchas cosas. Pero si tú llegas a conocer o ya conoces, puede ser que ya lo conozcas, o llegas a conocer una persona que no puede escuchar, ¿cómo harías tú para comunicarte con esa persona? Entonces esto lo vas a desarrollar en tu cuaderno de ciencias naturales, también lo vamos a debatir en las tutorías y espero que te puedas divertir mucho, amiguitos. Así que nos vemos en un nuevo día, en una nueva clase, en un nuevo video, en una nueva tutoría, en una nueva oportunidad donde vamos a divertirnos mucho. Bye.